Piffissami killiligaanngitsumi Danmarkimi Herstedvesterimit parnaarussassanngorsitaaneq. Iginniarfimmiu Kasper Brandt unnerluussutaasuni 14-inik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorlunilu pinngitsaaliisarsimasutut ullumi pisuutitaavoq. Pingasunngornermi Qanorooq allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Kasper Brandt Kangaatsiap eqqaani Iginniarfimmeersoq arlaleriarluni kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorsimasutut pinngitsaaliisimasutullu Danmarkimi Herstedvesterimi piffissami killiligaanngitsumi parnaarussassanngorlugu Kalaallit Nunaanni Eqqartuussivimmi ullumi eqqartuunneqarpoq. Angut taanna Qaasuitsup Kommuniani eqqartuussinermi killiligaanngitsumik decembarimi parnaarussassanngortinneqarpoq. Suliarli Kalaallit Nunaata Eqqartuussivianut ingerlateqqillugu. Ullumili ulloqeqqanut unnerluussutaasuni 14-ini tamani pisuutinneqarluni pineqaatissinneqarpoq. Kasper Brandtip illersuisua suliaq pillugu oqaaseqarusunngilaq. Unnerluussisussaatitaasulli Kalaallit Nunaanni Eqqartuussiviup aalajangiussinera naammagisimaarpaat. I Anklagemyndigheden, der er vi selvfølgelig rigtig godt tilfredse med, at Kalaallit Nunaanni Eqqartuussiviup unnerluussisussaatitaasut isumaqatigalugit aalajangiussinera unnerluussisussaatitaasuniit naammagisimaarparput. Suliaq ilungersunartuuvoq, pineqaatissiisullu piumasarput malillugu eqqartuunneqarmat iluarisimaarinnippugut. Naak nunanut allanut sanilliutissagutta nunatsinni nakuusertarnerit suli amerlanerungaatsiaraluartut nunatsinni pinerluttuliortarnerit ikiliartortut politiit 2014-imi nalunaarusiaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Inuttussuseq aallaavigalugu nakuusertarnerit nunatsinni Danmarkimut sanilliullugu sisamariaannimmik amerlanerugaluartut nunatsinni pinerluttulerinermi inatsimmit unioqqutitsisut ukiut ingerlanerini ikiliartortuarsinnarput. Assersuutigalugu 2014-imi Kalaallit Nunaanni pinerluttulerinermi inatsit 4338-riarlugu unioqqutinneqartarsimavoq. Unioqqutitsinerillu 2013-imi amerlanerungaatsiarlutik 4713-iupput. Pinerlunerit ukiut ingerlanerini ikiliartornerat Kalaallit Nunaanni politimesterimit Bjørn Tegner Bajiimiit nuannaarutigineqarpoq. Taamaattorli kisitsisit ilai ernumalersitsippput. Matumani inunnut ajoqusiilluni pinerlunnerit ilaatigut kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit nakuusertarnerillu suli ajornartorsiutaamik. Nunatsinni innuttaasut pinerlunnikinnerulersimapput. Det kan man jo kun være glad og tilfreds med. Tamanna nuannaarutigalugu usorsisimaarutissaavoq. Nuannaarpallaalinnginnitsinnili. Der er stadigvæk lang vej, før vi skal fejre noget. Tassa kisitsisit nalliuttorsiutiginissaannut suli ungasittorujussuuvugut. Politiinit ernumanartutut isigaarput inunnut ulorianaateqartunik pinerliinerit taama amerlatigimmata. Tassani nakuusernerit kinguaassiuutitigullu atornerluisarnerit amerlassusaat matumani pineqarput. Politiit ukiumoortumik nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq 2014-imi pinerluttulerinermi inatsimmik unioqqutitsinerit 702 nakuusernertut nalunaarsorneqarsimasut. Aammali pinngitsaaliinerit 132 kinguaassiuutitigullu kanngutsaatsuliornerit 115 nalunaarsorneqarlutik. Nakuusernerillu politiinut unnerluutigineqartut amerlanerpaat arfininngornermi pisartut uani takuneqarsinnaavoq. Der, hvor vi har de helt store problemer i Grønland, det er altså kriminalitet. Uani ajornartorsiutaasoq annerpaaq tassaavoq pinerluuteqarnerit imigassartorpallaarnermik aallaaveqartut. Nunatsinnilu imigassartunnginnerulersimanerput pinerluttarnerit ikilisimanerannut pissutaaqataasorineqarpoq. Så hvis jeg skal pege på to ting, Tamatumunga pissutaasut marluk tikkuarsinnaavagut. Pinaveersaartitsinerit pitsaanerulersimanerat taavalu Kalaallit Nunaanni inuit agguaqatigiissillugu imigassartornikillisimanerat. Drikker mindre alkohol i Grønland. Avannarpartissaagut. Niaqornani tunisassiorfeeraq KNT, tassa Kalaallit Nunaanni Tunisassiorfik, 2010-mili tunisassiulerami akiitsoqartuaannarsimavoq. ukiumoortumillu nalunaarusiami kingullermi allassimasut naapertorlugit suliffeqarfeeraq akiliisinnaajunnaartarsinnaavoq. KNT-mi aningaasat tigoriaannaat 2014-imi nunguissimapput 2 millioner koruuninik amigartooruteqarmat. Akiitsullu ilaatigut akileraartarnermut A-skattimut akiligassat amerlavallaarnerat pissutigalugit tunitsiviup akiliisinnaajunnaartarsinnaanera kukkunersiuisut Grønlands Revisionskontor A/S-ip ilimanarsinnaanerarpaa. KNT maanna akileraarummut A-skattimut 1,2 millioner koruuningajannik akiitsoqareerpoq. Kisitsisit KNT-p siorna nalunaarusiaanni maanna Qanoruumi allagaatigilekkatsinni takuneqarsinnaavoq. KNT-p aningaasarliornera aamma sulisunut eqquivoq. Tunisassiorfeeqqami sulisuusut januaarip qaammat akissarsimanngillat sulilu feriapigisimanatik. Tunisassiorfeeqqamut suliartortitaasimasut ilaata ulloq manna tikillugu akissarsinngitsoorsimanini erloqissutigaa. Ajorpoq. Tassami inuttullu allatullu akiligassaqaratta. Namminerlu ineqalernikuullugu maani. Akiligassanik kinguaattooqqavugut maannakkut. Niaqornani 50-it missaanni innuttaqartumi qaleralinniarneq pingaarnertut inuussutissarsiutaavoq. Tunisassiorfeerarlu KNT ukiut kingulliit tallimat ingerlanerini aningaasameertuarsimavoq. Suli ulloq manna tikillugu tassa suli taakkua kingulliit tigunikuunngilagut. Naatsorsuutilli takutippaat suliffeqarfik amigartooruteqaannavissimasoq. Taamaattoq aallarneeqataasoq allarluinnarmik oqarpoq. Kisianni siullerpaamik ukioq kingulleq ingerlatsinermut aatsaat, tassa ingerlatsinikkut tassani sinneqartoorulaarpugut 30.000-innguanik siullerpaamik. Taamaattumik ilorraap tungaanut tassuuna ingerlasoqarpoq. Sumiinnersoq takutilaarsinnaaviuk? 2014-imi ukiumoortumik ingerlatsinikkut amigartoorutit katillugit 30.958 koruuniupput. Taassumalu saniatigut aamma allanik akiligassaqarpoq. Uku amigartoorutit 30.000-iinnanngorput taamaattumik 2012-iminngaanniit 13-iminngaanniit minus 588.350. Halv million sinnerlugit amigartooruteqarnermiik taamaattumik una 30.852-iinnarmik ilinera siuariarnerujorujussuuvoq. Taamaattumik. Suli minuseqqammerpoq. Tunitsiveerarli ingerlalluassappat piaartumik sinneqartoortariaqartoq suliffeqarfimmik aallarneeqataasup maannalu pisortatut tunuarsimalersup nassuerutigaa. Tassa ingerlatseqatigiiffiit tamarmik soqutigisussaavaat aamma soqutigisariaqarparput aningaasatigut sinneqartoortarnissaq tassa taanna anguniarparput. Sinneqartoortalinngikkuttaaq soorunami nammineq aningaasaateqalernavianngilagut. Minusimittuartussaavugut. Allarluinnarmut Nick Nielsen piffissami sivitsortumi politikkikkut assoralisimaareerluni Siumumiit Inuit Ataqatigiinnut nuunnissaminut partiimut saaffiginnissisimalerpoq. Misigisimanngilanga tunuliaqutaqarlungalu tapersersorneqarlunga partiimiit tunualersaartoq taama toqqammavilersorpoq. Sapaatilli akunneri pingasut matuma siorna allatorluinnaq isummeqaraluarpoq. Nå, uanga Siumukkormiuuvunga, ila, politikkimi ingerlatsinni naleqartitaniikkami. Taama ersaritsigisumik sapaatit akunneri pingasut matuma siorna oqaaseqarpoq. Siumumilu naleqartitat suuneri nalornisiginngilai. Uagut naleqartitarput Siumumi uaniippoq, uagut assigiittumik toqqammaveqarluta. Inuit assigiimmik periarfissillugit. Sanngiittuuppata, sanngisuuppata. Maannali isuma taanna allanngorluinnarsimavoq. Suna tamaat qitsullugu Siumumi angerlarsimaannarnissara sulissutigigaluarpara. Kisianni misigisimanngilanga tunuliaqutaqarlungalu tapersersorneqarlunga. Nick Nielsen Sermitsiaq AG-mut taama oqarpoq. Inuit Ataqatigiinnulli ilaasortanngorumalluni saaffiginnissisimalersoq nittartakkakkut nutaarsiassaqartitsivimmiit allaaserineqarpoq. Sapaatilli akunneri pingasut matuma siorna isumaa allarluinnaagaluarpoq. Inuit Ataqatigiinni piguma una oqariartuutigissavarput nukittunerusut, imaluunniit pissaqarnerusut, taakku annertunerusumik pilliuteqartariaqarput pissakinnerusunut. Pissakinnerusut kivikkumallugit. Naleqartitamiikkami politikki. Taamaattoq taamanikkulli Nick Nielsenip Siumut naleqartitaminiit illuariartuinnartutut nalilerpaa. Siumumi sulinermi ileqqorlunnerit, ila, unneqqaserlunnerit, akuersaarnanga oqariartortarpunga, kisianni naleqartitat taakkuupput uagut pigisagut ataatsimut. Nick Nielsen Folketingimi ukiup aallartinnerani sivikitsuinnarmik ilaasortaareerluni Kim Kielsenimiit tunuartitaavoq. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissummut tunngatillugu Namminersorlutik Oqartussat suliaqarsimanerat Folketingip oqaluttarfianiit isornartorsioreeraalu taama pisoqarpoq. Tamannarpiarlu tunngavigalugu Nick Nielsenip Kim Kielsen Inatsisartut Ombudsmandiannut naammagittaalliutigaa. Matumani Folketingip oqaluttarfianiit oqarsinnaatitaanni Naalakkersuisut siulittaasuanniit Kim Kielsenimiit killilersorneqarsinnaanersoq Ombudsmandimiit naliliiffigineqarnissaa kissaatigalugu. Tamannalu ippassaq suliassanngortissimallugu Qanoruumut oqaatigaa. Timmisartortitseqatigiiffik Greenland Express aqqutigalugu Danmarkimut Kalaallit Nunaannullu siumut utimullu maanna billetsisoqaqqissinnaanngorpoq. Taamaalilluni Greenland Express Billundimiit Københavnimiillu taamatuttaarlu Kangerlussuarmiit Narsarsuarmullu toqqaannartumik maajip aqqarnganiit timmisartuussalertussanngorpoq. Aalborgimiilli timmisartuussoqartarunnaaraluartoq kingusinnerusukkut angallassisoqartalernissaa pilersaarutaasoq Gert Brask oqarpoq. Matumani timmisartoq Airbus A320 168-inik ilaasoqarsinnaasoq angallassissutaalissaaq. Utimut, imaluunniit siumut utimullu angalanniarnermi billetsi akikinnerpaaq 3750 koruuneqassaaq. Angallassinissarlu piareersimaffigineqartoq Gert Brask oqarpoq. Tassa pinngitsoorani maajip aallartissaaq tassa piareeraat. Taamaallaat timmisartut massakkut Trafikstyrelsen taava taakku kingulliit amigaataapput kisianni ukiut kingullermi akuerineqarnikuugatta taava massakkut taamaallaat taakku billetsit massakkut ingerlalluarput. Aamma makku turistit soqutigisorujussuuaat massakkut. Aftaleliornikuugatta, rejsebureauanngilaartorujussuuvoq billetsit 8000 Kangerlussuaq, Narsarsuarlu tungaanut. Taavalu nunatta avataani nutaarsiassanik nunatsinut saaginnariarta. Uumasunik piniaqqusaanngitsunik piniartarneq akiorniarlugu Kenyami tuugaarpassuit arsaarinnissutaasimasut 15 tonsit ullumiikkuallanneqarput. Afrikap kujataani Saharami Asiamilu nagguaatsut siisisullu tuugaavi nakorsaasiarineqartarmata piumaneqartorujussuusarput. Sulilu unioqqutitsisartut amerliartorlutik. Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi uumasut nujuartat ullorititaat naqissuserniarlugulusooq ikuallaasoqarpoq. Nagguaatsut ukiumut 25.000-it tikillugit unioqqutitsilluni pisarineqartarput. Kenyap præsidentiata Uhurup tuugaarpassuit arsaarinnissutaasimasut sinneri aamma ikuallanneqassasut ilimasaarutigereerpaa. Naneruarfilisarluni Kinami ukiumoortumik festivalernersuaqarpoq. Taiwanimi, Taipeimi, illoqarfiup qeqqani naneruarfippassuit, qullerpassuit, ilusilersukkallu assigiinngitsut nalliuttorsiornermi takussaapput. Nanerualisarluni nalliuttorsiorneq pivoq ukiortaarsiornermiit qaammat siulliup qaangiunneraniit ullut 15-it qaangiunnerat malunnartinniarlugu. 21-nik ukiulik Song Baoling ilinniartoq aamma tupigusoqataavoq. 我的家乡在一个小城市，所以也会有一些 Illoqarfeeqqap eqqaaninngaanneersuuvunga najugarisannilu assingusumik nalliuttorsiortoqaraluarpoq. Maanilu pisut assigiinngitsorpassuit takutitassiarineqarput inuppassuillu uatsinniit amerlanerullutik. Festivalernersuarmi takutitsinerit inuppassuarnik soqutigineqartartut marsip arfineq-pingajuata tungaanut takuniarneqarsinnaapput. Nunatsinnut uterluta silami aliikkutaalluartartunut saaginnariarta. Qaqortumi sisorartartut ukioq ataasinngorpaat illiniliutinik qamussuartaaramik. Illiniliortartup tamanna iluarisimaarpaa. Taannalu malinnaavigaarput. Manngernerput naasiinnasaqarpoq. Sisoraatinik illiniliortartoq aputissaaleqilaartaraluarluni illiniliuleruttorpoq. Tassa sungiukkiartorusaarpakka. Siornali ateqattaarakku ilikkalernikuuakka. Qamussuimmi iluaqutaallualereerput. Tassa snescooterit kalittagaanninngaanniit nuannerneqaqaaq. Naamik qiiavoq. Snescootertaallaat qiiarrattarnermi ilaanni. Silalu allanngoraqattaarpoq massakkullu aputaasatsilluni. Unnuaq aneersuangaatigavissornikuugatta. Apussuakkulungaatsinngilluni. Takkaakasikkami. Tassa taamaappoq. Nuna tamakkerlugu sisoraatinik ujakkaartartut Qaqortumi marsip naalernerani pissartanngorniuttussaapput. Qanoq ikkumaarnerpugut GM-imut. Neriukkaluarpunga tassa silassaq qaneqartitseqattaalaangaatsiarama nakkaasasi. Neriooqatigiinnarsinnaavarput, taamanikkussamulli silap qanoq annissaa ilisimanngilarput, taamaattoq silassamik ilimasaarut aqagumoortoq tassuuna takutinneqassaaq, tassani nittaassanersoq, apissanersoq, qannissanersorluunniit takusinnaavarsi. Uagut aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.